Bismillahirrahmanirrahim. Hai dakwah nyang geudakwah lé Rasulullah baroe jih leungkap that. Trok bak tingkat Nabi tieb beungoh gohlom neupajoh khanduri droe, Nabi ka neumita ruti sikrek, meunyoe hana neujak mita, meunyoe kana neupeusiab nyang kana. Neupeubicah lé Rasulullah jeuet keu tupông geujak suleueng keu Yahudi buta. Ata nyan, ceurita nyan tateupeue lheueh wafeuet Nabi. Sigohlom Nabi wafeuet, hana soe teupeue teungku ceurita nyan. Watée Abu Bakar ka jeuet keu khalifah, singkat ceurita tapeugah, neubeudôh Abu Bakar neutanyong bak aneuëk neuh bak Siti Aisyah, "Wahai Aisyah, aku mau bertanya padamu, kamu yang setiap saat, setiap detik berada dalam kehidupan Rasulullah." Nyan di Nabi ban-ban wafeuet, Abu Bakar ban jeuet keu khalifah, neuangkat lé para kaum muslimin mandum, neupeucayakan keu Abu Bakar karena Abu Bakar nyang tuha. Abu Bakar nyang leubeh mengerti dengan masalah, Abu Bakar nyang leubeh bijak. Bahkan Nabi sendiri mengatakan, "Kalau ada nabi setelah ini, maka Abu Bakarlah yang akan terpilih. Tetapi karena hana lé, maka hana terpilihlah." Maka bék sampai lé geutanyoe teukeujot watée na ureuëng peugah lawét nyoe na nabi barô. Hana, Nabi ka lheueh peugah, meunyoe na Abu Bakar. Ha, kon apa-apa kente jeuet keu Nabi. Ha, hana meuneh-meuneh rimueng angkot ka jeuet keu Nabi nyang jajan. Hana, ya nyan, kabeh. Geuseuôt lé Aisyah, "Wahai ayah, sang bak lôn rasa-rasa," kheun Aisyah. "Meunurot pandangan lôn, meunurot nyang lôn teupeue," kheun Aisyah. Nyang lôn kalon bak droeneuh, ubena buet nyang neupeubuet lé Rasulullah sang droeneuh ka lheueh neupeubuet lé. Pergerakan Rasulullah, kehidupan Rasulullah, cara nyang na bak Rasulullah, aku melihat semuanya ada padamu, wahai ayahanda. Nyang beutôi gata peugah. Pakon ayah main tanyong lagée nyan? Lôn uroe nyoe ingin lôn keuneuk peubuet peue atra nyang neupeubuet lé Rasulullah. Nyang gohlom pernah lôn peubuet. Peue atra meunurot droe keuh nyang gohlom lôn peubuet ilôn, nyang ata nyan buet Nabi? Neukheun lé Aisyah, "Ya Rasulullah, aku melihat setiap pagi, pagi-pagi sekali, setelah selesai semuanya, setelah Rasulullah selesai dalam wudu, setelah Rasulullah menyelesaikan salat subuhnya, wiridnya dan lain sebagainya, Rasulullah selalu keluar sebentar." Ho neujak? Neupeugah neujak bi makanan keu Yahudi bak sagoe jih. Yahudi nyan buta, ka tuha. Rasulullah jak bi ruti sabe keunan. Meunyoe meunan meunoe, mulai singoh beungoh lôn jak jok. Ka dua uroe Yahudi nyan hana soe bi ruti. Uroe wafeuet Nabi, singoh jih, barô trok Abu Bakar, barô agak hana tabunai. Nyan teumeunak agak biasa jih, sabab jih hana tugaih laén. Ban jaga teungeut, teubleuet mata, ie babah beungoh, Muhammad kurang ajar. Nyan keuh nyang tugaih. Ikheun keu Nabi barang-barang keupeue. Dicaci maki Rasulullah peue atra nyang teusuet dalam rukung nyan. Karena dia itu menerima fitnah. Ikalon tan sapeue tan, ipeugah lé ureuëng nyang benci kepada Rasulullah, ijak sah bak ureuëng buta, bak ureuëng lheueh buta, bangai, ngeut lom. Maka peue ipeugah ideungoe. Nyan keuh jih tanyoe meunoe bék ipeungeut lé ureuëng bangai. Meutamah bangai aju-aju, bangai droe tatakana, ngeut droe tatakana. Watée ipeungeut lé gob, nyan kon salah gob, droe teungeut. Ci beucarông laju ngon bék ipeungeut sabe. Adoh meudaleh gob peungeut tanyoe, droe teungeut hana tau peugah. Neubeudôh Abu Bakar neujak lah beungoh nyan. Neucok ruti, lé Aisyah hana habéh neupeugah. Mungken Aisyah, mungken nyan beuh, sabab tanyoe hana tangieng. Nyoe cuman kalau seandainya salah, na nyang leubeh leungkap, nyoe lôn lakée meu'ah. Óh watée neupeugah lé Aisyah, Aisyah hana neukalon Rasulullah neupeubicah ruti nyoe rumoh. Neucok ruti lé Rasulullah neubeurangkat. Óh watée geusureueng lé Abu Bakar, ban trok Abu Bakar geuduek ju ikeue Yahudi nyan. Hai meunyoe bée mungken bacut-bacut tahong. Meunyoe bèe, hai peue bèe, bèe wangi. Ataupun han saban bèe, han saban that, mo bèe wangi nyang na bak Rasulullah cit han saban, cit sagai-sagai han saban. Mai Yahudi nyan kadang teungoh pileue pih. Hana itunyum soe duek ikeue. Neucok ruti lé Abu Bakar, neupeuab. Watèe neupeuab, Abu Bakar ban trok neuphon rab hana jadeh geubi. Pakon hana jadeh geubi? Gohlom geuduek, gohlom geupeugah haba, 17 krek ka itu meunan. Karab saboh rukon. Ha? Iseueb Nabi karab habéh saboh rukon. Até Abu Bakar peue geubi peue bèe. Han geubi ka geuniet, geupeugah keuneuk peubuet lagèe Rasulullah. Beurati watèe Nabi barokon geubi bi ruti, iteunak geukeutiek uroe. Rasulullah pih hana geupeugah teupat. Rasulullah maken iteunak, maken neujak. Abu Bakar kon gobnyan iteunak. Ureueng laén iteunak, rab hana jadeh geubi. Dudoe alah geupeutheun. Geucok ruti geupeuab. Watèe geupeuab, meuimpèt-pèt treuk brat laju-laju. Aku ureueng aja kah barokon göt kapeuab nyoe pakon meunoe ka cok-cok. Di utak. Nyan babah Muhammad Pulan, Muhammad Pulin, Muhammad meunoe, Muhammad meudeh. Abu Bakar di mata geubrèk prok lé. Hana pat geupeutheun lé ka payah geupeugah haba. Ai. Nyoe lôn. Soe lôn? Hai lôn nyang biasa bibi ruti keudroe ka teuh beungoh. Kon. Meunyoe droe, meunyoe teukeudi nyang barô ka lagèe kah. Barô göt jeuet treuk dari bak. Dah hana jak culok meukrek-krek, ijeuet lôn hana igoe kulét. Barô geuteupeue lé Abu Bakar, rupa jih hana geupeubicah. Neucok neupeubicah neupeuab, teungoh neupeuab nyan barô neupeugah haba. Wahai Yahudi, tahukah kamu siapa yang memberikan roti kepadamu setiap pagi, sehingga kamu tidak ada dalam kelaparan? Kamu merasakan dalam kekenyangan? Tahukah kamu orang yang memberi makanan kepadamu, sesungguhnya dia itu setiap dalam harinya, dia merasakan kelaparan? Sebelum dia makan, dia memberi makanan kepadamu. Bahkan seringkali dia meminjam makanan, mencari makanan untukmu. Dia tidak pernah mencari makanan untuk pribadinya dan keluarganya. Tahukah kamu siapa orang yang selalu memberikan roti itu? Tahu teuma? Nyan keuh ureueng nyang ka teunak ikah, hana ka piôh-piôh dari beungoh sampai seupôt. Dia adalah Muhammad yang telah memberi makanan kepadamu di saat tidak ada orang yang sayang kepadamu. Barô iklik Yahudi nyan. Oh, ku nyang kuteunak-teunak barokon jih. Barô meunyeusal jih. Man droe keuh soe? Aku adalah sahabatnya. Aku Abu Bakar. Nyan, na kudeungoe-deungoe nan droe, tapi kuturi tan. Hai kiban ibu membuta jih. Nyoe keuh nyoe lôn. Aku Abu Bakar. Aku merasa berhutang dengan Rasulullah. Kalau seandainya aku tidak melakukan ini, berarti aku telah meninggalkan satu perbuatan yang pernah dilakukan oleh Rasulullah, dan ini sudah kegiatan rutin bagi Rasulullah. Maka barô lôn lakée meu'ah hana lôn rumpok jak karena teungoh sibuk-sibuk. Nyang keu kupreh-preh barô hana soe jok-jok ruti, man hôi kai Muhammad nyan. Muhammad sudah meninggal. Muhammad telah wafat. Yang tinggal hari ini cuma namanya, yang tinggal hari ini cuma agamanya, yang tinggal sekarang adalah para sahabat dan keluarganya. Ikheun lé Yahudi nyan, neumé lôn siat bak kuburan jih. Mé peuet papak mé. Dalam cerita, Yahudi nyan trok bak kubu Nabi, diklik musok-musok. Akhirnya, dia masuk dalam Islam. Setelah dia masuk dalam Islam, dengan kebenaran yang telah dia dapat, Rasulullah barokon hana neupeugah-peugah. Pakon hana neupeugah? Pakon hana geupakat tamong dalam Islam? Kadang-kadang meunyoe geupakat tamong dalam Islam, karu ngon Rasulullah. Maka dalam hal nyoe, tanyoe beumuphom nunggu. Jadi, agama nyoe bék tapaksa lagée kheun geutanyoe. Agama na aturan droe. Tugaih geutanyoe tapaksa agama, beuet tapaksa geutanyoe agama beuet iteurimong lé ulée geutanyoe. Di saat agama hana bisa iteurimong lé ulée geutanyoe, nyan kon agama nyang salah, geutanyoe nyang kureueng waras. Meunan aturan droe. Bék óh watée hana timang aturan Allah Taala ngon geutanyoe, reuncana tajak ubah Al-Qur'an. Watée na keugiatan nyang na dalam agama hana cocok deungon geutanyoe, bék tapeusalah keugiatan, tapi pertanyakan, kenapa itu tidak cocok deungon geutanyoe? Apa salah geutanyoe? Sedangkan geutanyoe orang beriman, sedangkan kita orang Islam, kita punya Tuhan yaitu Allah, kita mengakui Allah sebagai Tuhan, mengakui Muhammad sebagai Rasul, mengakui Al-Quran sebagai pedoman, dan mengakui apa yang ada dalam iman, itu adalah ketentuan. Kalau kita telah mengakui semuanya demikian, kenapa kita merasa tak nyaman dengan semuanya itu? Berarti kita yang salah. Óh watée tanyoe tangon ubat han puléh, nyan kon salah ubat teungku. Ubat ka beutôi, keu geutanyoe gohlom cocok. Jak mita ubat laén nyang mampu untuk talakukan. Maka lakukan agama nyoe bertahap, apapun nyang geutanyoe lakukan, jadikan dulu sampai dengan tumbuh yang benar. Watée ka itimoh, eunteuk barô dimana teungku. Bék tanyoe simalam tajak keu beujeuet keu aulia teungoh beungoh. Nyoe murah. إن الله وملائكته يصلون